Hlupha zafe kwibeat. Yo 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 yo. Oh. Check it. Yo, khohlwa ulayini wokuqala. Yazi ukuthi angekho. On ikhamera usho uma sungishutha ngihleke. Top nenamba and lokho ngifunda kuvele. Istar sale team ekuthiwa ishuka sibheme. Ngathi ngisafunda isikole ukuvuka ngigeze manje sengihlala nobusuku ngiqeda ukudla. Gila imkhuba vele. Jive phezu kombhede le namba iyanvusa lele. Ngisha nesobho nalomlilo ngiyakhwezela ipeni livuthiwe. Layina ngubhali ngiyabela. Zandla dlula ikhanda nikhuleki ngiyashweleza. Legend phethe le shandisi kadweleza. Ngidla ngodala mana FDG ways. Sekuyisikhathi sokuthula kwagobela kubhodla ibhubesi. Gangsta type of ish. Ngidesha Steve ngesun 8. Uthi food for thought umphako obuye nawe ekuleni. Woza la ngikuzwise le namba eshayiwe ungajabhisi uzosibophisa phela le mpahla ishayiwe okubiza no-census umuntu uzolala ebaliwe angithi phethe ubuciko ngeke ubuzwe kule mpahla esayiniwe. Woza la ngikuzwise le mpahla eshayiwe ungajabhisi uzobophisa phela le mpahla ishayiwe masubiza no-census umuntu uzolala ebaliwe ngithi phethe ubuciko ngeke ubuzwe kule mpahla esayiniwe. Mina nguthatha ushidu kwi-hip hop angigcile yahlatshelwa ngiyasangana ngihlaza ngiqile ingozi kakhulu masenyanyile mangajika great okhalipha suke ngicabanga ukwenza izinto engasile ngiyayithanda bakhiphiza bhakubhaka angikhosi ukurepha dope la kumina i-wetness ibhanga angikhonzile ichafa ngazindaba mina ngidla kancane ngifaka ukulamba kwi-voicemail ngizibidlala ngikhwela umkatila kakhulu ngigcomile nginey'ngayi plus ngithanda ukuhlekana uma sengidosile ngithanda ukuflopha ngikhonzile ngifaka into enjani angaswekile nge-mistake ngigqoka uthayi ngaqondile ngibhala kakhulu plus angiqeli ucula whole night mina ngirosta so angikwazi ukurepha polite vele ngithanda uphawini so what uma ngithiwa vele ngiyanqamulela ngigunda ifete ehluthu ngishaye i-shortcut. Woza la ngikuzwise le mpahla eshayiwe ungajabhisi uzosibophisa phela le mpahla ishayiwe mase kufika no-census umuntu uzolala ebaliwe ngithi phethe ubuciko ngeke ubuzwe kule mpahla esayiniwe. Woza la ngikuzwise le mpahla eshayiwe ungajabhisi uzosibophisa phela le mpahla ishayiwe mase ubiza no-census umuntu uzolala ebaliwe angithi phethe ubuciko. Yeah, shut the fuck up, I fuck you up. Gerezisa umkhono kuyona le mpahla eshayiwe kanti iphekejiwe izolo. Ithi lamabhasi phoqa ukuthi kusetshenziswe umqondo. Kwacabangiswa komfana omncane osethenjiswa inkomo. Kuze ukuthesha kwamapeni kuhlukene. Lami lokujula bazoqhathanisa imibhalo ukhululeke. Yakho izoguqa plus nami kuzojuqa. Uma uqhelezana uzobhubha. I drop bombs plus nami ngikhuluphele ngathi ngizoqhuma. Uboqa phela ngiyakapa ngathi nginembusha. Ngiyobheka nibone igothi kuyafana nazi negusha. Yona le ndoda emfishane seyishaya phansi nemgxusha mangibacela estradini balilanda fast nedusha ile rap epinki ngathi ngaliphakathi kwesinene sibulalela ikhatha nitshele labathakathi besiyena sukela amagenzi sibashaya ngekhamasi yesikere qatha sikhipha ngisho ulishafa ngaphansi kwesithebe. Woza la ngikuzwise le mpahla eshayiwe ungajabhisi uzobophisa phela le mpahla ishayiwe masubiza no-census umuntu uzolala ebaliwe ngithi phethe ubuciko ngeke ubuzwe kule mpahla esayiniwe. Woza la ngikuzwise le mpahla eshayiwe ungajabhisi uzosibophisa phela le mpahla ishayiwe masubiza no-census umuntu uzolala ebaliwe. Oh. Check it. Ukungichathela kwakho kuyangisiza ngoba ikona ongenza ngihlanye nawe uyazi isikili sikhona ingakho ungivalela ngaphandle mangabe unamasentshana uvele uphaphe angithole usebenza ngamaphalethi bakuphela inyanga uhola iplangwe ngeke ulahle kwigame ngoba ubhekene nongoti irap ikhipha ngophahla ongcono vele ube imbongi unalomlomo onuka ithole esobugodi andisho ungaba nesilonda ekhanda usoze waqonda nangengozi ucheese boy Revela amacheri nejuphane plus utamatisi omfana ingakho ngikudisa Zolani. Asiyabonga bafethu. Isiphinde ipithe eyodwa. Asiphinde because bathi asibuye. Ya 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 idlale. Dlala shaya dlala dlala yona same beat bathi asiphinde. Ya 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 ya. Isipiri ihlupha wala wena. Hey hey. Inanda. Check it. Yo yo yo. 1 2. Yo, check it. Awusoze wabambile usathoma ngefake yeguju ubile kakhulu ngiyasona mhlawumbe uma wakho uyigruphi uyamnyanyisa uzenza juicy masifaka amadradi for ukushibiza ngoba ugay umane ufaka iruji unenswebi yekhonti yekuphika ngey'tori ubozibuka esibukweni uzobona ufana nesipoki. Uyingongongo ucatha sikuboni, uyikwerekwere elibhosha ama-Samsung ngoba uflasha amafoni. Abantu abagcwali ngawe ngoba uzenza into esile, ufana nomuntu ofile ngoba unegazi elimile. Eplus isikhathi esiningi uzenza ubhaka njengoba uhlezi ulambile, angeke igqashule uzobulawa indlala. Ngathi unenhlobo egeze endishini njengoba ula eThekwini, iy'nkomo zeyizobani ediphini. Urepha ugwethe vele kanti sithini, wahlula ukuhlala esikoleni, ingakho uhluleka ukuhlala ebhithini. Angithi why it's a tough, why it's a not tough enough. Ngathi saba ukubamba imike, Angithi why it's a tough, ngithathe nathi ngathi sawubamba imike. Angithi why it's a tough, why it's a ngathi ngithathe nathi ngathi sawubamba imike. Angithi why? Why actor tough? Why actor ngathi ngithathe nathi kanti? Yo, slave cracker, 'cause engikwaziyo upunisha German hand. Nginike ipeni nephepha, ngizodweba iswastika. Don't act tough, ngixoxe necherry yakho, ngizokubhakisa. You can dig like Dave, ingakho uzenza uBatista. Real rap yenza unjani into efunekayo? Ngidonsa ngendlebe 'cause iyona kuphela into enkulu onayo. Asikho isikhala sakho kwi-hip hop lokahleka, but amasango avulekile kwi-gospel nowangena. Yile hlobo lejiniyaso ledla inkomo yedikazi mase lilobo lemzinyathi lasi ngaphambili, wena uphoko phela emuva, xoshela ivagina, ngithi sokele ngquza. Why actor tough? I'm not a good guy. Leza labapostoli, inkinga yami ngo-blue pie. From Mumbai ngiyatravela, sengiseDubai. Kwasoko nami ngize-Volvo. Why nekuthatha? Why nekuthatha? Ngithathe ngathi kade ngisaba ubambe imike. Ngithi why nekuthatha? Why nekuthatha? Ngithathe ngathi kade ngisaba ubambe imike. Engithi why? Why nekuthatha? Why nekuthatha? Ngithathe ngathi saba ukubamba imike. Ngithi Why? why nekuthatha? Sure. Why nekuthatha? Ngithathe ngathi kade Check ngisaba it, ukubamba yo. imike. Akasadlali ibhola lo mjide kade nimthanda, ujika ucoach, wajika uref, manje usejika nelanga. Angifuni abazi ngokubanda lo mlisa ehlobo, uma ngibuza i-temperature ngisuke ngifuna amazi ngokushisa. Producer wakho omdala ungangethime nawe, ungazibizi nge-lyricist uma sakhohlwa ukurhyma. Wena mjidi uwekhi futhi awunaso isitayela, othi ngikukhombisa isitayela, awunaso isitayela. Zovele ngikulingisele, bongithuka ngiyakuthuka, olothi ngikubukani, ngibone kanjani ukuthi ngiyakubuka? Amakati angaboni, uJesu uzowavula amehlo. Ungayijaha ifame, ucimezile, uzowavula amehlo ukuthi uwork lokho akulona icala lami. Ubhayizi uzodiseka phela, akuyona intakalani sabusa thina, akekho ongazi emphakathini ngenzathi bakhuluma ngedust ngasenhlabathini. Why ethatha? Why ethatha? Ngithathe ngathi kade ngisaba ukubamba imike. Ngithi why? Why ethatha? Why ethatha? Ngithathe ngathi kade ngisaba ukubamba imike. Engithi why? Why ethatha? Why ethatha? Ngithathe ngathi kade ngisaba ukubamba imike. Ngithi Engithi why? why ethatha? Why ethatha? Ngithathe ngathi kade ngisaba ukubamba imike. Siyabonga. Salute bafethu. Uma indawo siphazavoza ozofisa ozofisa.